Já, Ragnar Lóa, komin í efstu deild í Pepsi deildina, ertu ekki ánægð? Jú, jú, það náttúrulega bara rosalega ánægð og þetta það sem við erum búin að stefna í allt sumar, þannig að takmarkinu náð, þannig að það frábært. Skyin sigraði í hinum einn, ertu spenntur í úrslagleiknum á móti honum? Já, já, ég náttúrulega mjög spennt og við erum ekki búin að tapa leik í sumar í deildinni, þannig að við erum ekkert að fara að byrja því, við tökum inn á úrslitaleik. Ekki hafa því. Anna Björg skoraði þrennu, það var nú flott framstæði henni. Það er svo sem ekkit nýtt, hún skoraði þrennu næstu því hverju leik, þannig að hún náttúrulega búin að sanna það að hún er eitt besti framherji sem að Fylkir hefur átt og hún náttúrulega búin að vera stórkostleg fyrir okkur í sumar. Mm-hmm. Hérna, svo það bara spurningin hérna, þið náttúrulega eru nú komið í efstu deild, þarf það að styrkja hópinn einhverju leiti? Eða... Það er engin spurning því að við erum að missa margar út í nám og, mm-hmm. og hérna, og til dæmis í hópi kvöld voru þrjár stelpur í þriðaflokki, mm-hmm. þannig að hérna, við þurfum að bæta við okkur í vetur, þannig að ef það er einhverju sem vilja koma og spila fyrir okkur, þá bara er það frábært. Þannig að það er nógu snúast alveg? Já, já, það er núna. Við þurfum að bæta okkur allavega fjórum fimm stelpum og til að bara að geta verið með þokkalegan hóp í Pepsi-deild og en hópurinn sem við höfum núna er samt feiki sterkur og en við ætlum okkur að vera ennþá betri.